Endereti eyio gotoka ewodi ya Bokimonge, ebunge ya Bomachoge Borabu, nigo eng'ombe yabiara emori ebwate amagoro abere. Emori eyio eng'are nigo ebwate amagoro abere amagega ase ayio abere bosio asogete ake igo. Egento giechanirie eamate eyio na kobatiga bakumetie ekiagera mbanya korora egekora buna ekio. Eke nakio egekone narorire egetang'ani korwa nachete omochie oyo. Egetang'ani kegima, nanyorire emori etabwati magoro onsi, ebwate amagoro amagega, aya bosio taiyo gakubete. Naende emori eye na eya abana chintakana ntigeire, yarenge ng'ina, yarenge ng'ina bana, na inche nsemereti ng'a ngonkonyera ere chintakana chiane. Bono yambereire buna yambereire, bono nkobora omonene ore igoro. Nere ontomerete amang'ana aya gocha bwone rende nakonyete eng'ombe, na emori tinkomanya enchera tata aranyerende. Bono nogokumia abanto mbachete aba bono nsi ngasinywa omo omokonyi ng'a ning'o ogonkonya, ng'o orankonye abanto baminto ng'o orankonye egento eke tinana gokerora. Nenyore amagoro ntonyebekere kende etenene, na emori yarenge engiya ebwate ereti, nainche nasemereti ng'a bono iga. Ng'ina bana nere bono nkoratosende are. Bono okosemeria kwane, endoche ng'a kwang'ochererete. Ase amarieta ane, Wilfred Okari Nyandieka, korwa ekenyoro kia Endereti, esukuru Endereti aiga, naboigo Bokimonge ward, Bomachoge borabu. Eke nakio egekone egetang'ani giakorekanire ase intwe baria twakerigereirie. Na intwe twabete nogokumia ase okonyora egekone kenga buna eke iga. Naende egento inche ndasabe nkeri ng'a egento mwanyabanto intwe tokorigereria togoteba Nyasaye ngotonga are obotongi bwaye omonto taiyo oraborusie magoso, otatiga bono rende koyaikire koba engencho enga buna eye, intwe abanyene torarigererie ng'a oande ake ensemo ende gose kende kiana koba kenga buna eke, because esupport neri ng'a nigo egosirwa amagoro abosio yamanya konyara kogonka. Okogonka mbuya ekogonka, na edalili ende tiyana koba ase eng'ombe eye iga, toratebe ng'a gose yana konyora ng'ombe kerema, gose ere nchera chinde. Eye nere emori yaye entang'ani yachete gotoa ogokumia okonene ase enka eye iga. Naboigo ase efamiri eye iga, eng'ombe eye nere ere buna nero ng'ina bana, egekora nere erendete abana batigarete ase omochie oyo iga chintakana ase obweng'e, naende nero yarenge ogosemeria ase bare ase okonyora okuya na gwesupport kimaisha.